Muy bien, hola a todos. Estoy aquí con Gemma y en breve Gemma y yo vamos a impartir un taller de Yin Yoga con un viaje de sonidos. Explícanos un poquito, Gemma, ¿qué es un viaje de sonidos? Bueno, pues un viaje de sonido es una forma en la que la persona se relaja, utilizamos instrumentos étnicos y bueno, la persona se relaja, entra en una meditación profunda, puede conectar consigo mismo, con su corazón, con sus sentimientos, con sus emociones. ¿Y qué instrumentos utilizas para este viaje de sonidos? Utilizo diferentes instrumentos, cuencos tibetanos, flauta nativa americana, tambor chamánico, tambor oceánico, Shruti box, monocordio, guitarra y alguno más, y la voz. Vale. También cantamos, o canto. Vale, ¿y cómo funciona, digamos? ¿Cómo lo podrías explicar para personas que nunca han hecho un viaje de sonidos? ¿Cómo funciona? Pues para explicaros que, por supuesto, anteriormente vamos a hacer una sesión de Yin Yoga, entramos luego en una postura de relajación y luego Gemma empieza con su viaje. ¿Qué efecto tiene? ¿Cómo funciona? Vale, partimos de la base de que la persona ya está tumbada, está acomodada, tapadita, incluso para que no tenga frío. Entonces, ¿cómo funciona? Nos imaginamos igual que cuando tiramos una piedra en un lago. Se producen una serie de ondas. Entonces, esas ondas lo haría igual el sonido. ¿Vale? Cuando tocamos un instrumento, este instrumento emite una vibración y produce unas ondas. Entonces esas ondas viajan a través del cuerpo y cuando encuentra alguna resistencia, bien sea física, emocional o mental, incide sobre ella hasta que devuelve la armonía en el cuerpo. Ajá, muy bonito. Sí. Y explícanos qué beneficios aparte tiene, que dices que los bloqueos se eliminan y qué más beneficios tiene. Pues aumenta el sistema inmunológico, libera endorfinas, reduce el dolor, tienes una sensación de paz interior muy grande, aumenta la relajación, disminuye el estrés, tiene efectos beneficiosos, tiene muchos efectos beneficiosos. Y luego ya cada persona que lo experimente. Y me has dicho que ya hay comprobaciones científicas sobre eso. Sí, a ver, esto está basado en el principio de resonancia, ¿vale? Y la ciencia de la cimática, o sea, tiene muchísimas investigaciones sobre cómo el sonido y la vibración puede alterar y puede afectar y modificar la materia. Hay demostración científica sobre el hecho. Y luego además de poner la intención también de ayudar a la persona. Muy bonito, muy bonito. Pues tenemos muchas ganas de impartir nuestro taller común y para todos que desean, que tienen interés, que les interese este tipo de actividades para su bienestar integral, físico, mental y emocional, pues están bienvenidos. Pues muchas gracias. Muchas gracias a ti. Gracias. Gracias.